Le chapitre 5, fille du désespoir absolu. Très sûrement, Monaka. Bonjour tout le monde. Je sens qu'on va avoir beaucoup de dialogues, hein, comme d'habitude. On... Elle est un petit peu coupée, hein, Komaru, là. お別れの挨拶に来たよ。もう行っちゃうの？これからがいいところなのに。マジだぜ。こっからが本番なんじゃねえか。言うなれば念願の彼女ができて、やっと合法的に女の下着を履けるようになった段階だ。今の例えは冴えてるな。すぐに借りんだ。印刷しようぜ。 ところでさ、ここを出ていく前にご主人様に最後の報告があるんだけど。うん？どうしたって？てめえがハードゲイだって気づいちまったのか？見張り役のモノクマキッズから連絡があってさ、東亜シティに侵入者が入ったって。しかも単独でね。単独？ 未来機関の誰かとか？さあ、どうだろうね。ただ、用心はしておいた方が。そんなことよりさ、ほらほら、あれ見てよ。うわー、迫力満点だにゃー。特撮。このままだと子供たちも見殺しになっちゃうかもね。やけに上機嫌だね。計画が破綻しそうな割にはさ。 破綻？破綻だって？幻の大地にいるモヒカンみてえだってのか？モナカちゃんの計画超順調だっつーの！だっちゅーの！順調？これで？ごめん、手伝ってもらって悪いんだけど、これはメシ使いさんにも内緒のトップシークレットなの。それってもしかして二代目江ノ島純子っていうのが関係してる？ ダメ、お口チャックです。ま、君が何を企んでいようと関係ないけどね。どうせ最後には希望が勝つんだし。ふん、てめえはそれを証明するためにわざわざ世界を絶望に陥れる手伝いまでしたってのか？まったく馬鹿げてやがるぜ。水を美味しく飲むためにわざわざ砂漠で遭難するようなもんだろ。 矛盾してるよね。うん、それは誤解だよ。ほら、世の中から絶望の種を一掃するには、種が地中に埋まったままでは不可能でしょ？発芽させて、地表に出したところを焼き払えば、跡形もなく消えてくれる。
僕が求めているのはその後の希望だけが溢れる世界なんだ。そこには矛盾なんて一かけらもないよ。ま、矛盾くらいどうってことないんだけどさ。ピッピッ、てめえはそんなヤキの原が見てえのか。召使いさんって本当に愉快だね。自分が絶望に落ちてることに気づいてるくせに、それも希望のためって割り切れるなんてさ。 それって純子お姉ちゃんの影響？それとも昔からそうなの？まあいいじゃねえか、モナカちゃん。出番の終わった雑魚なんかほっておけって。それよりもっと楽しくて気持ちいいことがモナカちゃんを待ち受けてんだからよ。あ、そうだね、ほんと楽しみだな。二代目江ノ島純子の目から 世界はどんな風に見えるのでしょうかね。モナカちゃん、ノリノリだな。震える。ハートが燃え尽きてヒートだな。ありがとうね、クロコマ。こんな素敵な計画をモナカに教えてくれて。やめるって。小さなおかが俺のドテッパラに当たって当ててんのか。 おい、モナカちゃん、わざとか。モナカちゃん、ご苦労様、召使いさん。もう二度と会うことはないと思うけど。ハイジさん、 これで全部です。ああ、すまねえな。みんな聞いてくれ。はじめに俺はお前らに謝らなくちゃなんねえ。俺がいつまで経っても秘密基地から動けなかったのは、そうやって言い訳してたけど本当は あのガキどもにビビってたんだ。まったく、リーダー失格だよな。けど、そんな俺の目を覚まさせてくれた奴がいた。そこの子供とも大人とも言えねえ二人の女だ。どうも。そいつらのおかげで俺はやっと目が覚めたんだ。いくら怖くても未来を切り開くために 希望を持って戦わなきゃいけねえ時があるってな。だからもう隠れて怯えて失い続けることはやめだ。今こそ立ち上がる時だ。俺たちの手で俺たちの町を取り戻すんだ。今の俺たちならできる。このビッグバンモノクマがあればできるんだ。いいか、あの狂ったガキどもにこの町の本当の支配者が誰かを教えてやれ。 ここはトーアシティは俺たちの街だ。なんか大変なことになってきたわね。いくらなんでももうちょっと冷静になった方がいいよね。だけどあんな風に興奮してる連中に今更何を言ったところで。よう、ちょっといい？ 白熊っちがどうしても話したいんだとさ。白熊、ちょうどよかったよ。私たちも君に相談があるんだよ。君たちも心配なんだね。このまま大人と子供が衝突したら大変だって。白熊もそう思うの？ハイジ君たちはモノクマだけじゃなくて C'est contradictoire. Alors qu'il aime les gosses. Pas dans le sens... Enfin, dans le sens... Dans le mauvais sens du terme, on va dire. Il aime les gosses, donc pourquoi il a envie de... Je ne sais pas. なんでこんなことになってんのよ。大人たちの奮起はあんたが望んだことでしょ。僕もハイジ君が
あんな強大な力を隠してたなんて知らなかったんだよ。僕が彼らを奮起させようとしたのは、守る力を手に入れて欲しかったからなんだけど、あのビッグバンモノクマは守る力どころか倒す力を持っている。このまま倒す力同士がぶつかり合ったら、きっととんでもない被害が生まれてしまうよ。ねえ、なんとかしてみんなを落ち着かせられないかな。あの様子を見る限りだと難しそうだね。もう恐れる必要はねえ。命を落とすことになろうが、命を奪うことになろうが、俺はもうあんなガキどもを恐れちゃいねえぞ。今日を俺たちの昇仙記念日に。がさっきまで怯えてた連中とは思えないわね。まるで戦争前じゃない。あのバカでかいモノクマを見た途端、どいつもこいつも急に目の色が変わったわね。確かにあれはあいつらにとっての希望かもしれないけど、少し大きすぎた希望だったみたいね。今のあいつらには子供相手だから手加減しろなんて通じないでしょうね。シロクマ、なんかいい方法ない？一つだけ。あるならさっさと言いなさいよ。町で暴れているモノクマたちは僕と違って自分で考えて行動しているわけじゃない。だから彼らに命令を出すための装置が必ずどこかに存在しているはずなんだ。どこかって？おそらく子供たちの本拠地がある東和ヒルズだろうね。じゃあ戦闘が本格化する前に東和ヒルズに乗り込んでその装置を破壊してしまえば。うん、町中で暴れているモノクマたちは一斉に停止して、子供たちの戦力は奪われるはずだよ。そうすればきっと大人と子供の争いは止められる。まあさすがに無防備な子供に手を出すほど頭のおかしな連中じゃないって信じたいところだね。けどそんな危険なことを誰がやるのよ。それはまさか私たちにやれなんて言わないでしょうね。大量のモノクマが警備する敵地に乗り込んでどこにあるかわからない装置を探せなんて、そんなの自殺行為じゃない。けどビッグバンモノクマの進行が始まれば敵のモノクマはそっちにかかりきりになるはずだし、その隙をつけば東和ヒルズに乗り込むのは不可能じゃないよ。可能かどうかの問題じゃないわよ。なんで私たちにそんな危険な真似させるのよ。でも戸上さんを助けるためにも東和ヒルズには行かないといけないんだよね。だからってモノクマを操ってる装置なんて手厚く守られてるに決まってるじゃない。いくらなんでもそこまでは無理よ。無茶なお願いなのは分かってる。でももう二人しか頼る人がいないんだ。お願いだよ、この町を救えるのは君たちしかいないんだ。この町を救うって何よ。私たちは別にそんなの目指してないわよ。私たちは英雄でも何でもないのよ。それがどうしてこんなことになってんのよ。待って、深川さん。分かった、やってみるよ。ちょっと。もちろん危険なのは分かってるけど、だからって放っておけないよ。そんなの後できっと後悔するもん。もしかしてあんた自分の兄さんみたいになりたいの？そんなんじゃないよ。あ、やっぱりそういうことね。だと思ったわよ、このブラコ。本当に違うって。こまるちゃんは成長したね。それが不安なんじゃない？え？今のあんた見てると妙に不安になるのよ。
なんでかはわからないけど。心配しなくても大丈夫だよ。私には深川さんって心強い友達もいるんだし。それはまあそうだけど。それで結局二人はどうするんだい？わかったわよ。行けばいいんでしょ。仕方ないわね。ただし目的はあくまで白夜様の救出よ。うん、わかってる。ありがとう二人とも。本当にありがとうね。そろそろ始まるみたいだよ。成功した暁にはその真似で。 OK, bon. Alors, salut tous les potes là. Bon, on oublie l'intro, on est déjà à 16 minutes hein. C'est bon. Alors, on va récupérer Kenshirox. Oh, Kenshiro. Kenshiro, un énorme démon qui possède un talent secret d'assassin. Il était censé être l'humain le plus fort qu'il soit dans le monde des démons et son poing d'assassin peut même briser le sol. Ne le chassez pas seul. Mais il est censé être vraiment malade, alors restez loin de lui et épuisez-le avant de l'achever. Donc c'est celui qui... C'est le maître de Sakura. Du coup, est-ce qu'on a des objets un petit peu cachés par-ci, par-là? Ou pas? On va aller parler à... On va aller d'abord parler à elle. Parlez. Alors, quoi donc? Il s'est passé quelque chose? On a... Si, voilà. Si, on va montrer les listes noires et on en a que une... Oh, 3! Ah oui, c'est vrai. Bah oui, on vient d'en obtenir une. Je me souvenais de Komar Retardé. Alors, donc c'est moi, c'est Komaru. Ah. Eh, c'est quoi ton problème? Eh, vas-y que je te file des trucs comme ça. T'as pas intérêt à te foutre de ma gueule. Non, je vous la passais juste comme d'habitude. Je sais, c'était une blague. Je suis pas le genre de femme à s'énerver pour ce genre de choses. Oui, je m'en doutais. Vraiment? Tu m'as l'air plutôt rassuré. Tu croyais sans doute qu'elle allait te frapper avec un pied de biche, hein? Ah non, vraiment pas. Je n'imaginais sûrement pas me faire frapper avec un pied de biche. Peut-être autre chose. Et encore moins me faire traîner par une moto. Je dis la vérité, Madame Agakure. Je suis innocente. Eh ben, tu mens vraiment très mal. Bref, cette liste 7, avec 3 T, liste est si vulgaire, ils auraient pu être plus gentils. Quoi, vraiment, je sais pas, produit de masse typique, ça te décrit plutôt bien, n'est-ce pas? Qu'est-ce que tu mettrais? Eh bien, j'écrirais que ses cheveux sont uniques, ou encore qu'elle lit des tonnes de mangas, et, ou qu'elle sait faire des drôles de voix avec un ventilateur, ou bien qu'elle est pas douée avec les chiffres. Et c'est tout, pas vrai? Coco, il n'y a pas à être embarrassé par ta banalité. Je ne suis pas embarrassé! Le plus important, c'est que le terrain de chasse est inconnu. Ils ne savent pas où tu es. Tu devrais t'en réjouir au lieu de te plaindre au sujet de ta description. Ouais, mais on n'arrête pas de bouger en même temps. Oui, je suis une fille banale, heureusement d'une façon parfaitement banale. Tu te souviens quand je disais que tu ne savais pas mentir? Allez, vas-y, on montre les trois. Comme ça, on aura vu toutes les fiches, toutes les listes noires. Bon, je pense qu'on a peut-être raté certaines, mais... Normalement, il devrait y en avoir 16. Ouais, Fuitein. Donc ça, c'est pour Kirigiri, Fuito Kirigiri. Oi, oi. Ils visent aussi les personnes âgées, ils ne font vraiment aucune discrimination. Parbleu, il suffirait d'attendre une semaine pour qu'il meure de vieillesse, pas besoin de le traquer. Oh, Toko, c'est pas sympa! Il faut respectuler nos aïeux! Tu ne sais même pas le dire correctement. D'ailleurs, c'est quoi cette bibliothèque du détective? J'ai l'impression d'avoir déjà entendu ça quelque part, mais je ne m'en souviens plus. Si l'on se fie à ce qui est écrit, ce ne serait pas une sorte d'union?
ou peut-être un groupe qui transmet les affaires aux détectives privés. Alors c'est comme une union d'artistes. Ça peut t'aider, oui. Bref, une union de détectives, ça a l'air super cool. Un peu comme une organisation secrète. Dans la vraie vie, les détectives ne servent à rien. Ah bon, mais ils ne résolvent pas d'enquêtes comme dans les mangas ? Eh bien, ce n'est pas qu'ils sont incompétents. C'est plutôt qu'on a rarement besoin d'un détective. C'est bien vrai, à moins d'avoir une affaire très complexe, les détectives ne sont pas nécessaires. Bien sûr, c'est la même chose pour les officiers de police et les juges aussi. Évidemment, c'est peut-être ce qui me rebute le temps chez eux. Pour une raison que j'ignore, ça a l'air philosophique. Bref, coupable ou détective, faut qu'on les sauve. Je vais m'en charger, l'affaire sera résolue comme dans les mangas. Allez, la dernière liste noire. Il manque... Alors, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. On en a 10 sur 16. On n'a pas... Byakuya. J'essaie de réfléchir à des personnages. Mondo, je ne suis pas sûr qu'on a eu la personne qui lui est liée. À chaque fois, ce sont des personnes qui sont liées à d'autres personnes ici. Asaina, on a eu. Réfléchis. N'hésitez pas à me dire en commentaire si y en a que j'oublie. Puisque là, j'ai pas tout qui me vient à l'esprit. Bah, Toku, non? Toku, on n'a pas eu la personne qui est liée à elle. Donc un énorme démon, blabla, parking souterrain. Oi, oi. Son point d'assassin, les captifs ont vraiment le droit de sortir ce genre de conneries dans ce jeu? Ça a l'air écrit par un enfant, non? Ils inventent juste, je pense. Yeah. Non, je pense que c'est la vérité. Je connais un monstre aussi puissant que ce gars. Un monstre? Oui, on l'appelle Ogre. Elle a été surnommée la personne la plus puissante au monde. Et ces dénominations ne sont pas une exagération, c'était un véritable monstre. Et si elle peut exister en ce monde, un point d'assassin peut également exister. Ah non, attendez, dans les 16, il y a Junko. Je pense pas qu'il y ait de personne liée à Junko, ni à sa sœur, je ne sais plus comment elle s'appelle. Donc après, il y a Toko et machin. Il en reste deux, en fait. Il y a Mondo, oui. Du coup, il en reste un. Qui j'ai oublié? Bordel, qui j'ai oublié? J'ai oublié quelqu'un. C'est une histoire familière. Les assassins ont toujours une vie courte, et les espionnes, ouais. Je ne saisis pas la référence, mais vous pouvez compter sur moi, point d'assassin ou non, j'en prends la responsabilité. Bien sûr, ce n'est pas moi qui y vais. Est-ce qu'on a eu la fiche du père de Chihiro? Je ne sais plus, c'est peut-être lui. Bref, alors, nous avons les machines là-bas. Qu'est-ce que nous avons? Nous avons aucun objet ici. Eux, ils sont full vénère. Ah, il y a un point de sauvegarde là. On va déjà faire l'activation. On a combien de temps? Ok, là, on va faire un petit peu plus que 30 minutes aujourd'hui. Ok. Poussez-vous! On va faire un petit peu plus de 30 minutes, hein, le temps qu'on avance, puisqu'on a eu beaucoup de dialogues. Alors, sauvegarder. Merci. Slot 17. À un moment, j'aurai plus de slot. Alors, je me demande si tout le monde se dirige vers Towa Hills. On dirait une vraie guerre. Je vais prendre démolition. Ce lâche pilote cette chose. Ok. Bon, par contre, les textures, toujours plus. Hein. Je suis sûr que je manque des autocollants. Les autocollants, des fois, ils sont un petit peu bien cachés, quoi. Ok, d'accord. C'était juste une téléportation. Ici, il y a un autocollant. Alors, qu'est-ce qui va nous tomber dessus? Il y a lui. Oh, il est content. Boum. Oh, il est pas one-shot. Boum. Je les tire. Ouais. Dégage. Je les tire. Merci. Hop, récupérons les pièces d'or. Hop, voilà, joli tir. Il y en a encore un autre là. Hop, voilà. Oh là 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 là, comment je les one-shot tous. Il y en a un qui va me tomber dessus sans que je le sache. Hop, boum, boum. Voilà. En plus, on fait que avec démolition alors que je pourrais utiliser les flammes. Hein. Mais bon. Ah bah, Towa Hills, c'est juste là. Bordel. Hein, les gosses. Bon, les gosses, qu'est-ce que vous racontez, vous? Pas d'autocollants qui volent, non, rien.
Qu'est-ce qui leur est arrivé? Ces enfants ont l'air complètement terrifiés. Ils ont probablement pris peur en voyant les adultes contre-attaquer. Tu connais sans doute des idiots qui s'en sont pris à un chien tenu en laisse. Ils finissent toujours par se faire mordre, puis ils craignent les chiens, c'est pareil. Mais ils ont l'air pétrifiés de peur. Ils sont peut-être plus enfantins que nous l'imaginions. Ils ne pouvaient pas imaginer la situation actuelle, ou alors, tu sais quelque chose? Non, je n'ai aucune certitude, juste une impression. En tout cas, une fois au QG des enfants, nous aurons toutes les réponses, même celles que nous préférions ignorer. Bah, qu'ils sont contrôlés? Que les casques les contrôlent? J'imagine que ça doit être ça, hein. Genre, ça peut être que ça. Il y a un monokuma ici. Brrr. Non, c'est pas ça. Détection! Non, ça ne sert à rien. Pas d'autocop. Allez, pousse-toi! Il y avait un truc. Il y avait un A à examiner. Bordel, examiner. Oh, tout ça pour ça. Alors, la porte s'ouvre quand on fait sonner la cloche. Bah, ouais. ビッグバンモノクマが暴れてくれたおかげかな。深川さん、何キョロキョロしてるの。間違いない。ビクヤ様とムスバレた小指の赤い糸がビクンビクンと感じてるもの。でもこれだけ大きな建物だと探すのも大変そうだね。そんなの。ガキのボスをとっちめて居場所を吐かせればいいだけじゃない。ついでに、モノクマの操作を止めさせれば。 きっと、あのガキどもの事だから、見晴らしのいい上の方を本拠地にしてるはずよ。うん、いかにもあの子供たちが好きそうなシチュエ。けど、ここから先は油断ならないわよ。モノクマを操る装置ともなれば、気合を入れて進むわよ。気合を入れつつ、ちょっと拍子抜けくらいにあっさり全部終わらせちゃおっか。それはいいわね。 Alors, un autre point de sauvegarde ici. Bon, bah, je pourrais sauvegarder quand je voudrais. Bon, je vais sauvegarder au-dessus de ça. Alors, ici, 100% à un moment, il y aura... Il y a un autocollant quelque part que je vais rater. Hop, on va prendre l'activation. Hop. Donnez-moi les balles. Voilà. Sinon, si on va de l'autre côté, il y a même l'escalier. Il y a des portes partout. What? Ici, c'est ça là. Ok. Yo. Non, vous allez pas m'agresser, hein. Non, vous allez pas m'agresser. Alors, je vais faire sonner la cloche. Ok, on doit d'abord le déplacer. Bon, donc du coup j'imagine que les deux portes qui sont là vont nous permettre de déplacer chacun des deux robots. Donc c'est le robot de Jotaro et le robot de Kotoko. Alors débloque-moi ça. Ok. Et ça. Alors, Qu'est-ce qu'on a comme balle? Activation et paralysie. Wow! Wow! Ok, alors... Oh, foudroyez-les tous. C'est pas de l'eau partout? Ah, j'imagine que ça doit être de l'eau partout. Donc, alors... Il va falloir... que j'active ça pour que lui vienne là, puis j'active ça pour que lui vienne là, que j'active ça pour que lui vienne dans l'eau, et après je peux électrocuter tout le monde, parce que ça doit être de l'eau. Donc on active d'abord celle-là, puis celle-là, puis ça, je crois. Du coup, activation. Oui, voilà, puisque c'est de l'eau. Voilà. On passe comme ça. On active ça. Et hop, on active ça.
Dès que je vois qu'il est devant, il est dedans. Il est devant. Et du coup, j'électrocute lui. What? Non! Non! Il y avait un autre monoc. C'est bon. Tout le monde est électrocuté. Mais ça m'a pas validé parce que j'ai manqué la première balle. Je l'ai pas one shot. Merci de me redonner un cœur. Très déçu de moi. Très déçu de moi. Hop, on récupère ça. Là, il y avait rien, il y avait personne. On va pas ici. Et ensuite, il y avait plein d'objets ici. Et boum et boum et boum. Voilà. Bon, on a une échelle. On va pouvoir. Est-ce que cette pièce... Est-ce que cette écolière perverse y vivait? Ils sont exceptionnels. Girl power résolu. Qu'est-ce que c'est que ça? On a une nouvelle compétence. Girl power... Alors, effet des items plus 1. Ouais. Éventuellement. Ensuite, on a ça. Comment tu peux le savoir? Comment tu peux le savoir? J'aimerais bien le savoir. Comment tu peux le savoir? Bon, du coup, vas-y, on retourne en arrière. On va débloquer l'autre porte et avant d'entrer dans la porte principale, on s'arrêtera là. Ouais, je pense que ça peut être un bon petit cliffhanger. Vas-y, on va ici. Vas-y. Bon, par contre, on n'arrête pas de hit les parois, c'est horrible. Du coup, il faut aller de l'autre côté. Voilà. Et du coup, on va aller dans la chambre de Jataro. J'imagine que ça va être ça. Ah. Pourquoi il y a eu tout ce bruit là? Mince, j'ai pas pris les balles. L'autre machine, il y a toujours des balles avec les Monokuman machines. On a piratage, activation et répulsion. Oh. Ok, bon. Alors lui, il ouvre quoi? Je pense qu'il ouvre rien. Donc à mon avis... Laissez-moi réfléchir. Si je viens là, l'autre il va être attiré ici. Ah non, ça c'est ouvert. Alors, à mon avis, il faut attirer lui plus par là. Il faut l'attirer sur la machine là. Après l'autre, on le prend sans contrôle, on le met là. Et après, on fait le tour, on va ici. On active la voiture. Et après, on pousse le Monokuma. Alors, on active d'abord ça. Du coup, tiens, on va faire ça. Donne-moi des balles. Balles de démolition, oui, on ne peut pas. Alors, d'abord on va t'attirer toi. Voilà. Ensuite, piratage. Voilà. Voilà. Non. Voilà. Ensuite, je prends la balle. On écrase Toko. Voilà. Et je prends répulsion. Et je le pousse. Et tout le monde explose. Ok, comme ça l'autre explose sur l'autre. On est bien. Voilà. Oh. Nice. Bon, à quoi va ressembler la chambre de l'autre? Ça va être un truc horrible encore. Vas-y, on va ici. Montre-nous ça. Mais du coup, ils avaient plusieurs robots chacun. Ah oui, c'est pas très beau, hein. Des outils partout, il y a une odeur de diurne de peinture. Attends, il y a pas un objet sur son lit. C'est étonnant que je me sente un peu fofolle. Mais il y a pas d'objet caché? Bon, ok. Il y a juste la manivelle. Ok,
Donc du coup, eh bien, on va se laisser là pour aujourd'hui. On va se retrouver la prochaine fois pour passer cette porte mystérieuse qui se trouve à l'entrée. Et on va voir, eh bien, ce qu'elle va nous réserver. Et bien sûr, ce sera la prochaine fois. Donc n'hésitez pas à laisser un like, un petit commentaire, à vous abonner si ce n'est pas fait. Et on se retrouve la prochaine fois pour un prochain épisode de Danganronpa Ultra Disper Girls. Allez, bye tout le monde. Du coup, j'espère que vous aurez apprécié cette vidéo. Si c'est le cas, pensez à vous abonner avec le bouton qui est juste en dessous de moi pour être au courant quand je ferai d'autres vidéos sur Danganronpa sur ma chaîne. Et sinon, vous avez mes autres vidéos ici. Elles peuvent vous plaire. Et en attendant, on se retrouve la prochaine fois. Allez, bye tout le monde.